Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, seguransa no defeza iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Domingos Augusto Decker, husu ba Ministériu Interiór no Komandu PNTL atu rezolve lalais bee moos ba membru Unidade Polísia Fronteira iha Fatumea, Munisípiu Covalima. Mós, hanesan Prezidente Komisaun B, ha'u mós rekoñese katak sira, ita-nia PNTL sira ne'ebé estacadu iha fronteira, sei iha difikuldades barak. Dezde kedas inísiu ami-nia mandatu, ami halo fiskalizasaun, halo espesialmente vizita de traballu. I, ao mesmo tempo, halo fiskalizasaun ba iha área fronteira, katak sira iha difikuldades barak duni. Ami-nia parte, depois de fiskalizasaun, ami halo ona relatóriu ba ministériu kompetente, liuliu ba Ministériu Interiór, Komandu PNTL. Tanba ne'e mak kuandu preokupa kona-ba bee moos iha fronteira, ami fiar katak komandu ho ministériu responde daudaun kona-ba malu, tuir kapasidade orsamentu ne'ebé maka ministériu ne'e rasik iha, ita hotu hatene ida-ne'e. Maibé rekoñese nafatin katak sira sei iha